نورانی آیا، وہ دیکھو نورانی آیا، نورانی آیا، نورانی آیا، نورانی آیا، وہ دیکھو نورانی آیا، نورانی آیا۔ الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Azordi, mo pe koz lor Qaid-e Millat, Hazrat Maulana Shah Noorani Siddiqui Qadri, rahmatullah alayh, enn tipe apropo so lavi, so mision. Donk, kouma nou tou kone ki Qaid-e Millat, Maulana Noorani, li garson Muballigh Islam, Mir Azam, Hazrat Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui alayhi rahma. Maulana Noorani finn pran nesans le 17 Ramadanul Mubarak, 1344e Hijri, vedir 31 mars 1926 a Meerut, UP, India. Maulana Noorani, o koumansman, li finn aprann dan so landrwa mem, e a laz de 8 an, Maulana finn vinn Hafiz Quran. E pou sa, Maulana finn kontigne so letid dan lekol, dan liniversite laba, e li finn resi gagn so degre an arab e anmemtan an angle osi. Apre ki Maulana finn aprann, li finn gagn so degre, li kontigne so letid e li finn gagn enn gran alim din, Ustazul Ulama, an la personn de Hazrat Allama Ghulam Jilani, rahmatullah alayh, ki dan Lenn, tou bann oulama, zot rekonet li e zot ena respe pou sa gran Allama la. Donk, dan mo so zour mem, kan Hazrat Maulana Noorani, rahmatullah alayh, finn fini terminn so letid, alor, sa zour la finn vini, kan ti pou ena so dastare fazilat, dastar bandi. A sa lokazion la, se enn gran lokazion sa, li parey kouma graduation. Ti ena kat gran personalite ki ti asiste so dastar bandi. Premie, so papa mem, Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui alayhi rahma. Deziem, so profeser Ustazul Ulama, Hazrat Maulana Ghulam Jilani, rahmatullah alayh. Trwaziem, Sadrul Afadil, Hazrat Maulana Sayyid Naimuddin Muradabadi, li ti vini depi Muradabad. E katriemman, se enn gran personn, garson de Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Fazil Barelvi, radiyallahu ta'ala anh, Hazrat Maulana Mufti Azam, Hazrat Mustafa Raza Khan, rahmatullah alayh. Mazinn enn kout, dan so dastar bandi, ki kalite bann oulama ti vinn asiste sa seremoni la. Donk, sete enn gran loner pou Hazrat Maulana Shah Noorani Siddiqui alayhi rahma, a lokazion de so dastar bandi. Donk, kan Hazrat Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui alayhi rahma finn fini fer wafat, alor, Qaid-e Millat, Hazrat Maulana Shah Nourani Siddiqui, alayhi rahma, finn pran sa relev la. Alor, li osi, li finn swiv pa de so papa, Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui, alayhi rahma. Donk, li osi, li finn fer tabligh din. La, mintnan, mo pou rakont zot enn tigit, enn ti apersi mo pou donn zot apropo so bann vwayaz, so bann tourne ki li finn fer pandan ki li ti pe fer tabligh din. Alor, an 1955, lor invitasion Al-Jamia Al-Azhar de Lezip, Maulana Shah Nourani Siddiqui, alayhi rahma, finn al laba e li finn adres avek enn gran lafoul de bann oulama e bann gradie dan Al-Azhar University. Sa, se enn gran loner sa. An 1955, kot plizier de nou bann ashike Maulana Nourani, bann mouridan de Maulana Nourani, pa ti ankor mem pran nesans. Apre sa, an 1958, Maulana Shah Ahmad Nourani Siddiqui, rahmatullah alayh, finn vizit Larisi. E kouma nou kapav dir, premie alim ki pe vizit Larisi, li finn etidie laba zot bann konstitision, e lerla li finn retourne. Li finn zwenn boukou bann oulama dan Larisi osi. An 1960, Maulana Shah Ahmad Nourani Siddiqui, rahmatullah alayh, finn vinn East Africa, Madagascar e Maurice osi. An 1961, li finn fer latourne Sri Lanka. Sa lepok la, li ti apel Ceylon, e North Africa. An 1962, Maulana finn revini dan Lafrik, li finn vinn Somali, Kenya, Ouganda e Maurice osi. Anmemtan, Premie Minis de Nigeria finn invit Maulana pou fer tabligh din a Nigeria e Maulana Nourani, rahmatullah alayh, finn res 4 mwa kot Premie Minis kom so mehman. An 1963, Maulana finn vizit boukou pei, sirtou bann pei dan Lerop. Par exanp, Turki, Lafrans, Germany, Angleter, Maurice e Nigeria, e osi Maulana ti al Lasinn. An 1964, finn fer latourne Lamerik e Sid Lamerik osi, kot li finn al Kanada osi. E an 1965, li finn fer latourne de Kenya, Tanzania, Ouganda e Maurice. E mo rapel sa lepok la, parski mo papa ti mutwalli Bare Mohammadi Triolet Masjid. Alor, mwa mo ti ankor zanfan, a sak fwa ki Maulana Nourani, rahmatullah alayh, ti pe vinn fer waaz dan Masjid Bare Mohammadi, apre waaz, nou ti pe resevwar Maulana e Maulana ti pe vinn dan nou lakaz. E sa lepok la, pa ti ena otan fasilite. Me kan Maulana Shah Ahmad Nourani Siddiqui, alayhi rahma, a sak fwa ki li ti pe vinn Moris, kan li ti pe retourne, ti ena enn gran lafoul dan Plaisance pou al kit Maulana Nourani. Alor, sa lepok la, boukou bann frer e ser pa pou rapel, me bann ki ti deza laba, zot pou rapel ki kantite mohabat, avek ki kantite ishq e mohabat bann mouridan e bann ki ti krwar dan Maulana Shah Ahmad Nourani Siddiqui, alayhi rahma, zot ti pe al kit Maulana Nourani, ti pe fer li orevwar, afin ki li retourn bien dan so pei. Donk, lakoz samem nou trouve sa akeyman, sa mohabat ki bann Morisien ti ena avek Maulana Shah Ahmad Nourani Siddiqui, nou kapav dir, pei ki Maulana Shah Ahmad Nourani Siddiqui, alayhi rahma, finn vizite pli boukou, se Moris. E alhamdulillah, nou Morisien, nou ena gran loner pou sa. Maulana Noorani Siddiqui alayhi rahma finn kontigne so larout. An 1975, finn ena enn gran konvansion, finn donn dawat a bann oulama de plizier pei, Pakistan, Langleter, Lamerik, Larabi Saoudit, Lezip, Koweit, Lasiri, Lind, Pakistan e lezot pei dan Madina Munawwara. Alor, lerla mem, tou bann oulama finn asize, zot finn met latet ansam, zot dir finn ariv enn ler pou nou propaz din Islam an antie lemond. Sakenn dan so pei e sakenn kot kapav ale, ale. E a sa lokazion la mem, finn form Jamiat Ulama, World Islamic Mission, World Islamic Mission Society. E Maulana Noorani Siddiqui alayhi rahma, par zot tou zot kooperasion, zot linite, e zot finn aprouve ki Maulana Noorani mem bizin vinn prezidan sa sosiete la. Donk, depi sa, Maulana Noorani, rahmatullah alayh, finn vinn prezidan World Islamic Mission. E mwa, aster, mo pou tenir a remersie World Islamic Mission, sirtou Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui, rahmatullah alayh. E World Islamic Mission, so ansien prezidan, Maulana Bashir Ahmad Kinu, e anmemtan Darul, so prinsipal ki ti Maulana Bashir. Parski gras a zot zefor, azordi, mwa, mo finn vinn enn Maulana e mo finn gagn sa darja la, e sa pagri ki zot pe trouv lor mo latet, mo finn gagne a lokazion ki ti fer dastar bandi pou mo qiraat so dastar bandi. Donk, Maulana Noorani, apre sa, li finn al dan plizier pei, plizier organizasion li finn organize, plizier bann sosiete finn vinn an viger. Donk, a Moris mem, nou ena Halqa-e Qadriya, nou ena Kolez Alimia, e dan Silon, ti ena Halqa-e Qadriya Ishaat-e Islam, e dan Sid Afrik, Muslim Association. Donk, li pa aret la mem. Maulana Noorani finn kontigne so larout. Muballigh Islam, Hazrat Maulana Shah Abdul Aleem Siddiqui alayhi rahma, finn fer boukou lapenn pou sov aqida Ahlus Sunnat wal Jamaat. Donk, an 1935, Maulana Shah Abdul Aleem Siddiqui alayhi rahma, li ti al dan sant de bann Qadiani a Surinam, Sid Amerik, kot laba bann Qadiani ti pe regne, zot ti pe anbet bann mousalman inosan ki pa ti ena ase lintelizans, konesans de Lislam, e zot ti pe konverti bann la, zot ti pe fer bann la rant dan zot sosiete Qadiani. Donk, apre Maulana Shah Abdul Aleem Siddiqui alayhi rahma, an 1935, se Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma ki finn re-al Surinam an 1965. E Maulana finn res 7 mwa a Surinam. E, kouma koze, li finn prezerv boukou, boukou, boukou bann mousalman inosan zot aqida. E finn ena boukou bann deba kot Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma finn, Allama Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma finn infliz enn gran defet a Qadiani. E tou bann mizilman lerla ki ti inosan, ki ti pe al tranp dan zot lasos, dan zot piez, alor zot finn realize ki vre jamaat se Ahlus Sunnat wal Jamaat. Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma, malgre li ti vinn a Karachi depi Lenn an 1949, me lakoz so tabligh-e-deen ki li ti pe fer antie lemond, li pa ti pe gagn lokazion pou konsantre dan Pakistan. Me ti ena enn gran rasanbleman a Lahore, Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma finn pran laparol laba sou laprezidans de Hazrat Khwaja Qamruddin Sialwi. E depi sa, Maulana Noorani, par bannla zot reket, li finn koumans pran par dan tou zot bann kozri, ziska ki Al-Jamiatul Ulama de Pakistan finn vinn an viger e Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma, lor tiket Jamiatul Ulama Pakistan, li finn poze dan eleksion e li finn eli e li finn al dan parlman. Donk, dan parlman, se premie Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma finn obzekte lor tit mizilman. Parski kifer? Sa lepok la, bann Qadiani osi, zot ti pe rod fer krwar ki zot mizilman. E dan konstitision Pakistan, ti ena ki enn mizilman ki bizin vinn prezidan Pakistan. Donk, Maulana Shah Ahmad Noorani finn obzekte lor mizilman. Alor, dan parlman, sirtou tou bann oulama ki ti laba, zot finn dir non, nou bizin drafte enn draft pou montre ki vedir enn mizilman. Donk, Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma, avek tou so bann koleg, bann oulama-e-karam, zot finn drafte enn draft de 354 paz e zot finn prezant sa dan Lasanble. E apre sa mem, ki finn dekrir bann Qadiani non-mizilman e zot pa gagn drwa dir zot enn mizilman, sirtou dan Pakistan, parski kifer, apropo Khatm-e-Nubuwwat so aqida, zot pa krwar. Zot pa krwar nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dernie nabi. Donk, selwi ki pa krwar enn ayat Koran, enn morso de enn ayat Koran, alor li nepli res mousalman. Donk, sa pa vedir ki Maulana Noorani so lalit li finn termine lamem. Maulana Noorani finn rant dan politik e anmemtan so din, Maulana Noorani Siddiqui alayhi rahma, li ti enn personn ki ti pe koz laverite. Ninport ki plas, li pa ti per pou koz laverite. Donk, lakoz sa, bann parti ki pa ti kontan Maulana Noorani, sirtou so bann progre ki li ti pe fer. Alor, a plizier repriz, zot finn atak Maulana Noorani, mem ena finn atak li pou tie Maulana Noorani. Me Maulana Noorani, alhamdulillah, li ti ena konfians an Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lakoz samem, tou bann lider, zot ena bodyguard. Me sel personn mo'nn gete, ninport ki kote li ale, alor li pena bodyguard. Plizier fwa finn arest Maulana Noorani, finn kondann li. E tou bann lezot Maulana enn fwa finn kondane enn lot plas. Me Maulana Noorani, kone ki kote bann la ti finn kondann li, anprizonn li? Ena enn plas dan Sindh, Garhi Kairu. Plas ki pli so dan Sindh, dan sa prizon la, zot finn anprizonn li. Kot ni ti ena fasilite delo, ni vantilater e ni kouran. E zot finn fer sa par respe pou Maulana Noorani, li kourbe divan bann la. Me alhamdulillah, Maulana Noorani finn sibir tou sa bann difikilte la. Alor, li pa finn kourbe. E kan Maulana Noorani, so mama, ki ti ena 80 an sa lepok la, li finn gagn nouvel ki kantite bannla pe tortir so garson, Maulana Noorani. Alor, li finn dir bann dimoun. Alor, mo lir li enn kout, mo pou dir zot. Maulana Noorani, so mama ti ena 80 bann ane. Alor, li finn dir a bann partizan de Maulana Noorani ki dan plas zot regrete, zot gagn traka, remersie Allah Taala ki li finn donn zot enn sef ki li pa per pou dir laverite e pou prezan pou aksepte sa kantite difikilte la. Donk, li finn adres a bann ser Maulana Noorani Siddiqui alayhi rahma, so mama finn adres a bann ser. Li finn dir a bann ser, remersie Allah Taala. Pa bizin trakase. Mo remersie zot, zot bann fami, zot bann frer, zot bann ser, zot bann garson ki finn shahid dan sa lalit la. E mo remersie tou bann partizan ki finn donn zot koudme. Donk, Maulana Noorani, enn fwa, bann dimoun finn introdwir li a Zulfikar Ali Bhutto. Zot tou kone ki li ti premie minis Pakistan. Premie fwa sa, hein. Alor, lerla mem, Bhutto inn dir, samem Maulana la ki abitie kritik nou. Lerla mem, toutswit, Maulana Noorani finn dir li, be pa les bann plas de kritik. Si pa pou ena sa, kouma nou pou kritike? Nou pa pou kritike. Donk, li finn rann li enn repons ki Bhutto mem finn etone. Apre, dan hadis sharif ena, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Jannat li repoz anba lipie de bann mama. Alhamdulillah. Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma, a sak fwa ki li ti pe retourn lakaz depi so mision, li ti pe fer khidmat so mama. Ziska ki so mama finn intiqal. Kan Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma, li osi li finn intiqal, alor finn dafn ar Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma a Clifton dan kabristan, kot so mama ti dafn ar, e zis kot lipie so mama. Donk, ziska kiyamat, Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma, li pou repoze anba lipie so mama. Bon, Maulana Noorani Siddiqui alayhi rahma, li ti enn personn muttaqi, parhezgar, ashiq Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tahajjud guzar, li finn tenir a prezerv so hifz, hafiz Quran li ti ete, ziska so dernie moman. E malgre tou sa bann okipasion la, Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma, li finn ekrir de liv an angle. Premie liv, The Seal of the Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, lor Khatm Nubuwwat. E deziem, Jesus Christ in the Light of Quran. Donk sa, sete enn ti apersi apropo lavi de Maulana Shah Ahmad Noorani Siddiqui alayhi rahma. Nou dimann dwa avek Allah Taala, Allah Taala ogmant so darja. Allah Taala donn li Jannatul Firdaus. Allah Taala donn li enn maqam pre avek Pyar Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. نورانی آیا، نورانی آیا، تیرا بول ہے بالا، نورانی، اور نام ہے اعلیٰ، نورانی، نہ بکنے والا، نورانی، نہ جھکنے والا، نورانی، حق کہنے والا۔